Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangeqqipparput. Futsalimi arnat inersimasut pissartanngorniunneranni finalemi mumereernermi minutsit 20 kingulliit unammissallutik I-69 Ilulissaninngaanneersoq uani unamminermi tungujortunik kiatillit aamma GSS Nuumminngaanneersoq uani unamminermi qorsorpaluttut kiatillit. Tassa minutsit 20 kingulliit arsaatissallutik maanna piareerput. Suu. Uani eqqartoreerparput aamma målimiittuat I-69-ikkut ukiukitsunnguuvoq nummer 1 Christine Nielsen. Tassani ukiukitsigaluni akisussaaffimmi tiguserujussuarpoq måliminngaanniit. Malunnartumik siumut aallartarpoq nangaarianngivilluni. Ilani aamma oqaluulluarpasittarpai. GSS-ip unamminerup aallartinnerani isersimaqqaartitai mumereernermi aamma isersimaqqaassapput. Taamatuttaarlu aamma I-69-ip unamminerup aallartinnerani isersimaqqaartitai taakkuupput. Dommeriusut piareeriarpata mumereernermi arsaanneq aallartissaaq. Nateq muminnermi imernerminni natermut kusseqaallattaasimagunaramik nateq allarterneqaqqaalaarallarpoq paarlaasarfiup nalaani. Unamminerup immikkoortut siulleq Vaja Simonsen marloraarluni isertitsinnikuuvoq. Tassani sukkasoorujussuarmik sinaatigut aallariataartarami. Aneeraq Fleischer maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Michaela Tobiassen. Heidi Jensen. Aamma målingajaavilluni. Periarfissarsitinngilluinnaqqissaarpaa, målip saavaninngaanniit GSS aallartitsissaaq. Nivi Fly. Naja Lyberthimut. Aana isertitseriarnissamut periarfissaq. Christina Nielsen aamma sassarterluarpoq. Suu. Sinaatungaaninngaanniit aallartitsissaaq. Ilona Lennert Olsen. Isertingajaavillugu Ulla Kleist. Nuunu Marie målerianngikkuniuk tunniussaa. Naja Lyberth tigummineqarmat GSS frisparkertussanngortinneqarpoq. Tassalu mumereernermi frisparkertitsineq siulleq I-69-imit piliarineqarpoq. Ulla Kleist. Periarfissarsiorpoq. Minutsit aappaat maanna ingerlavoq. Mumereernermi suli I-69 pingasoqaqqalluni siuaqqavoq, GSS suli maannamut isertitseqqinngitsoq. GSS ataaseqaqqavoq. Arnat bronzennanniunneranni. Tassani aningaasuupput. Nuuk U18. UB-68-imut. Imaattoq Nuuk. Timersoqatigiiffik Nuuk. Ja. U18-ertaanni ukua normu femminngorput. Femminngorput, suu. Nuuk. Taava bronzemiinnarmut ajugaassualaavinnikuuvoq. Isertitseriarnissaanut periarfissarsiuuleraluarneq unikaallatsinneqarpoq, sulili GSS periarfissarsiorpoq. Nuunu Maria Lukassen. Målip saavani periarfissarsiortoqalersoq. Christiane Nielsenip arsaq anisimmagu. Teqeqquaninngaanniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Takanna piareerpoq. Najaaja måleriaraluarpoq uniungaatsiarlunilu. GSS periarfissarsillattaalerpoq soorluuna I-69-ip eqqartortariaqaleraa assersuinermi suli qaninnerusumik assersuinissaq. Iluatsilluarnikuugamikku unammineq aallartimmat I-69-ikkut pressi, høj pres atorneratigut periarfissippiaavinnginnamikkit GSS-ikkut tunioraannissaannut. Soorluuna taanna uterteqqikkunikku aamma arsarnertik tigoqqissagaluaraat. Arsaq. Arsaq suli univinngitsoq isimminneqarmat I-69 arsamik aallartitsissanngortinneqarpoq. Una unammineq naammasseriarpat ujaminnatsitsisoqarumaarpoq. Tassanilu kingorna aamma arsarnerluarpaat unamminermi GM-ernermi uani toqqarneqarumaarput. Najaaja Lyberth maannakkut periarfissarsiorpoq. Aamma periarfissiilluarpoq kisiannili aamma periarfissarsileraluarneq Christiane Nielsenimit akornuserluarneqarpoq immaqaana orluarsitsiartoq kisianni. Aamma nikueqqeriaannaassaq imaluunniit seeqquni annersiallassimanerpaa. Nikueqqippoq. Ajorsimanngilaq. Suu. Apulaarpasikkamik arsaq siulliuniarfigigamikku apulaarpasikkamik kisianni soorlu ajorpasinngitsoq. Aamma arsaq. Arsaq attortoorpaa. Arsamminik attorpaa taavalu tassanngaanniit frispark. GSS-imut frisparkit aappaanngikkunikku pingajuat. Frisparkit aappaat. Dommerip nikorfaffiata nalaani assigiisoqariartussaq akuereerpata ilimanarpoq Najaaja Lyberthimut tunniunneqassasoq. Christina Nielsenip issuminik assersualaavippaa. Tunniuteriarneqarpoq inuttaqanngilaq. Taamaattumik minutsit sisamassaat maanna ingerlasoq I-69 målimut saavaninngaanniit arsamik aallartitsereerlutik maanna ingerlapput. Aana isertitseriarnissamut periarfissarujussuaq. Iluatsinngilaarluguli. Qaali Michaela Tobiassen. Karen Louise Vetterlein. Najaaja. Kakkaak. Målmand sakanneqarmat. Suu. Kakkaak. Sakkortoorujussuaq Christina Nielsen takanna. Suu. Assani aalatippai. Aaqqateqannginnami arsaq taama sakkortutigisumik ingerlasoqasseriarnera immaqa qasilittortaqalaarpoq. Ilumut. Aamma taamatut sassarsiinnaanera Christina Nielsen assut pikkorippoq. Sakkortoorujussuarmik måleriarnerit qassit annaappai. Minutsit sisamat sinnilaarlugit ingerlareersut mumereernermi pisoqarfiulaavipput. GSS soorunami målinik marluk kinguaqqagami isertitaminik ilasiniarluni ilungersortupilussuuvoq. Christina Nielsenip arsaq peerluaannarpaa. Aamma allamik iliuuseqarnissaanut ajornakusoorami. Suu. Maja Simonsen iseqqissimavoq. Tunniuteriakkani sakkortunaaramiuk. Aamma pissanganeq sunniutissattaanngippat tupinnalaassooq. Målinik marlunnik siuaqqagaluarluta taamaattoq GSS siuarniarluni ilungersortupilussuummat I-69-ermiut aamma pissangatinneqarsattaalaavissussagunarput. Maja Simonsen uani unamminermi ilimini pingaarutilerujussuartut inissisimasoq. Heidi Jensen. Aajuna isertitseriarsuaq periarfissarujussuaq aana. Tassani I-69 sisamassaa isertitsivoq. Heidi Jensen isertitsisoralugu. Maja Simonsen tunniussaa. Taamaasillutik I-69-ikkut sisamaraqqallutik siuaqqapput. GSS-ikkut ataaseraqqallutik kinguaqqasut. Mumereernermi måli siulleq. Takuarput Maja iliminut qanoq pingaaruteqartigisoq. Suu. Isersimalernerani isertitseriarnissaanut periarfissaqannertooq taanna takkuppoq. Kisianni GSS-ermiut uku sukataaqimmata I-69 eqqissiallannissamilu piffissaqanngivippoq, suli piffissaq sivisuvoq, minutsit 14 sekundillu 30 missiliorlugit suli aningaataapput unamminermi piffissaliunneqartumi. Aamma Najaajap soorlu Annika Jensen aporaa taamaasillutik frisparkertinneqassapput I-69-ikkut. Inissisimaffia nangeriartitassanngorlugu tunniuteriarnissaanut periarfissaqarpoq arlalinnik. Suu. Dommerip pilluni kivinngippagu toqqaannaq iserteriarsinnaassavaa, aamma misilippaa. Målmandilli toqqiinnarlugu. Patricia arsaq ingerlannerani Ivana Mølgaard ajassimammagu. Aamma malunnarpoq. Suu. Sinaatungaaninngaanniit I-69-ip sungiusaasua Bent Petersen sunniiniaqattaarluni dommerinut nipituuliullattaalaarpoq. Heidi Jensen. Annika Jensen. Naja. Naja Lyberth isertitseriaraluarpoq. Aamma ajunniussunik isertitseriaraluarpaa. Naammagittaalliortorujussuuvoq Naja. Aatsaannguaq aamma sakattaasoq frisparkimik kinguneqartinneqareersoq. Aamma tassunga assingutissimalluni Naja Lyberth dommerimut naammagittaallioraraluarpoq. Aa. Sinaatungaaninngaanniit immaqaluunniit teqeqquaninngaanniit aallartittussanngorpaat arsaq GSS-ikkut. Vaja Simonsen. Periarfissarsioriarluni. Isertitseriarpoq Nivi Flygt asseqqarluinnarpaa. Akkaak isertitseriallaqqikkaangami taamatut arsaq siumut aallaruteriasaarsinnarlugu. Nivi GSS-ip målimiittuata Nivi Fly aamma asserluaqattaavissorpaa målini illersortaqattaarpai. Måleriarneri amerlalaaramik ilarpassui annaattarpai. Aana periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Nateq allarterneqalaalassaaq. Unamminerit ilungersunartut arlallit aqqusaarlugit soorluuna Naja Lyberthip GSS-ip anføreriata tamanna nalunngiartuleraa. Suu. Minutsit 13-iunnaarput Numeroornermi arsaannissamut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Heidi Jensen. Målit uniulaarlugit. Tunniuteriassaneraa, iserteriassaneraalu nalornissutigineqalersoq. Isertingajalluinnaqqissaarpaa. Una Maria Lukassen periarfissarsiorpoq. Una aallartoq. Tunniussani iluatsinngilaa. Patricia Simeonsen periarfissarsiortoq GSS-imut arsaatsiarneqarpoq. Unammisut aamma unammingaatsiartaqattaarsimanerat malunnarsiartuaarpoq massakkut. Arsaq anillattaalerlunilu unammisut orlullattaalerput. Nukippassuit atoreernikuugamikkit ullut kingulliit malunnarsiartorsimassagamik timaani nukiit atorneqarsimasut. Siumoorneqartoq qanormita pineqassava, Nivi Philip siulliuffigivaa. Ja, Lyberth periarfissarsiorpoq pingasunit assersorneqarpoq. Maja Simonsen. Arsaq anivoq. Sinaatungaaninngaanniit GSS arsamik aallartitsisussanngorpoq. Maja Lyberth. Una Maria Lukassenimut. Ulla Kleist. Siumut arpatasseriarneq. Nuunu Maria Lukassenimit eqqumaffigissuarpaa. Minutsit 11 sinnilaarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. I-69-ikkut sisamaraaqqallutik zeroqqasut, GSS-ikkut ataaseraaqqasut. Aana isertitseriarmat periarfissaq målit napasuat eqquinnarlugu Heidi Jensen isertitsigajalluinnaqqissaarpoq. Tunnermini qatimigut annitsiaraluarpoq kisianni annernerima annertutigisimagaluarunanngilaq aninermi kinguneqartariaqarluni. Ulla Kleist, GSS-iminngaanneersoq, tusialluni aniartorpoq. Aamma timi qasulertillugu ajoqusernissamut imaluunniit annernassamut periarfissaq annertusiariartortarami. Assammik Saasup aamma akisussaaffigisi ilaat arsartut ilaat qasulertutut isikkoqarpat. Taassuma paarlatsilaarnissaanut. Isertingajaavillugu. Qanoq iliussanerluni Sungiusaasup akisussaaffigisaramiuk. Suu. Aamma massakkut mumereernermi piffissaq affaa ingerlareertoq team timeout atorneqarluarsinnaavoq qasuersaartilaarlugit arsartut. Malunnartumik ingikkaangamik issianiinnaq. Heidi Jensen isertitseriarpoq målillu napasuat eqqusiarsinnarlugu. Teqeqquaninngaanniit I-69 aallartitsissaaq. Aamma pingaaruteqartarami siggartoqartillugu erseqqissumik dommerit talliminnik nalunaartarnissaat arsartunut. Suu. Nalorninannginneruniassammat kikkut arsamik aallartitsisanngortinneqarnersut. Simonsen måleriarpoq. Qulaatingaatsiarlugillu måli. Minutsit quliujunnaarput finalemi arsaannissamut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Målit toqqaarluarlugit I-69-iminngaanneersoq. Annika Jensen. Annika Christiansen isertitseriaraluarpoq. Naja Lyberth måleriarpoq. KL Karen Louise Veteraniminngaanniit asserneqarluarluni. Taamaasillutik GSS-ikkut teqeqquaninngaanniit aallartitsipput. Iluatsippallaarnagu. Maja Simonsen. Arsaq aallarukkaalu ilaat issiaqataarpaluleraangamik. Suu. Paasinarpoq sukkanermut suna tamaat pissanganarsisaramik. Suu. Vaaja tigugaangamiuk. Minutsit quliiluat sinnilaaginnarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Patricia Simonsen isertitseriarpoq målip nungulaarlugit. Akiani Karen Louise piareersimalluni nalunaartusikkaluarpoq. Aneeq Fleischer isertitseriarnissaminut periarfissarsingajappok. Nuunu Maria Lukassen. Aamma annaanneqarluarilluni Christine Nielsen. Assersualaagippaa periarfissarujussuaq. Atuaallaqqippoq assut Christina Nielsen. Periarfissaarujussuarmik aamma GSS pissarsigaluarpoq. Josefine Gadegaard. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit aningaataapput. GSS-imut angamujoruminaassiartorpoq. Suu. 69-4-1-imik siuaqqanera. Nuuna Maria Lukassen. Anja Lyberthimut. Najaja tunuaniinnerulertutut ippoq. Annika Jensen misiliigaluarpoq. I-69 ataatsimik isertitseqqissinnaaguni kuulti qanilleriaqqingaatsiartussaassavaa. Uani unamminermi arsarluarnerpaani toqqaaniarnissami toqqagassat arlaqaalupput. Suu. Maja Simonsen. Maja Simonsenias taanna I-69-ermiunit periarfissaalluarpoq. Suu. Team time out, GSS-ip piumasarivaa. Hej, aamma. Suli qasinneqarpoq aamma, suli aamma akiuussinnaaneruvoq suli. Ila chancerpaalukasigaluarpoq pisariaqarsinnaasut suli. Målip eqqaani taanna nueriartarnissaq. Ungasippallaalaartarami. Målip akeraq imatut nuiffigalugu. Ila taamatut nuiffigikkit misissuartaa pinngitsoornani. Uanngaanniit iseriartortarneq kiaatiginerani. Ja, ja, ja. Ila. Ungasianiit misilippagit aamma taava målmand. Katattarpaa pineq tamaviisa. Ingerlaannaq tapparsa. Ila. Peter Hardenberg Davidsen. Arsartuutini piumaffigai suli akiuuteqqullugit. Uani målimiittuat Christine Nielsen maluginiarpaa silataaninngaanniit misiliigaangamik katallattaasaraa, taamaammat anden bølgemi taaneqartartoq piareersimaqqullugit. Arsaq katanneqarpat periarfissanissamut. Ungasianinngaanniit misiligaluarpoq. Minutsit arfineq-marluinnaapput finalemi arsaannissamut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Suu. Nå, aamma niaqorneriaramiuk kiinarmillugu inuttaa illaannarpoq. Nuunu Maria Lukassen. Niaqumanimmi attorpaa. Suu. Sinaatungaaninngaanniit Nuunu Maria Lukassen aallartippaa. I-69-ikkulli aamma assiilluartaqattaaramik. Tassa dommerip kisitsinerani qaangerujussuarnaveersaartaramikku toqqaannartumik tunisaqanngikkaluaraanniluunniit sapinngisamik Arsap ungasiartuup nilorujuttarnissaa pisariaqartarpoq. Panu P. Grønvold Vaja tigugamiuk arsaq pilerngunneranni taamaasillutik I-69-ikkut frisparkerput. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataapput. Finalemi arsaannermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Finale naammassippat arsarluarnerpaat ujamminik agguaanerit ukiup iligiviin toqqaaneq taavalu aamma akiutillammak arsalerillammak kiisalu unammersuarneq ataatsimi isigalugu arsallammattut toqqaaneq naammassinissaata tungaanut malinnaaffigiumaarparput. Ukiup iligiviin toqqaaniarneq maannaanngilaarsimassaaq. Suu. Arsarluartut. Suu, amerlasuupilussuupput toqqagassat piukkunnaatillit amerlapput. Ukua qangalili nalunngeriikkagut arsaqartut ukioq manna aamma arsarluartupilussuupput. Taamatut aamma kisianni nutaraat arsarluartupilussuupput aamma takutitsilluaqaat inuusuttortaat nutaat. Minutsit tallimat sinnilaaginnarlugit tassa amigaataalerput. Målinik pingasunik kinguaqqallutik GSS-ip angumateqqinniassaguni. Isertitsinissinni maannakkut pisariaqartippaa I-69-ermiulli eqqissillutik tassa imminnut illersorujoorsinnaapput. Karen Louise Wetterlein. Minutsit tallimaajunnaartut sisamaraaqqallutik arlatik ataaseraartut I-69-ermiut kuulti naamasupilerujussuanngoqqavaat. Suu. Ukiut kingulliit arlallit I-69-ikkut finale angujuaannangajappaat tassani naapittarsimallugit NÛK-junerusut. NÛK ukioq manna tre-nngorput. GSS-illu ukiut kingulliit aamma arsarnerup silarsuaanut puttuteriasaarnikuullutik. Annika Jensen. Seeqquni annersippasikkamiuk aniartorpoq. Qulaatigut. Tunniuteriarneqartoq aamma toraarsivallaanngimmat arsaq sinaata tungaanut animmat I-69 arsamik aallartitsissanngortinneqarpoq. Una finale taamatut ingerlaannassappat I-69-ilu pissartanngorluni I-69-ermiut arsartuisa ilaat Bibiane V. Johnsen sapaatip akunnerata ataatsip ingerlanerinnaani timersuutini assigiinngitsuni marlunni pissartanngussaaq, tassami poorskip ulluani volleyballimi pissartanngorniunnermi Maniitsumi pisumi I-69 peqataaffigalugu pissartanngoqataavoq. Maanna tassa minutsit sisamaajunnaarmata ilimanarsisorujussuuvoq I-69 Ilulissaninngaanneersoq ukioq 2021 arnat inersimasut pissartanngorniunneranni pissartanngorumaartoq. Christine Nielsenip inissilluaga assersualaavissorujussuuaa. Suu, Lone Maria Lukassen. Aamma isiginnaartut ersaartaappaat. Suu. Assani aajuku aalatilaartarpai. Suu, aamma siusinnerusukkut sakkortoorujussuarmik Najaja Lyberthip iserteriagaa aamma assersualaavinnikuuaa. Tassa aamma illup iluani arsaannermut futsalimi toqqarneqarsinnaasarpoq. Piumagaanni aaqqateqarsinnaavoq målmandi. Kisianni Taanna takukunanngilarput. Aamma Nuuna Maria, Grønvoldimut. Nuuna Maria qeqqanut tunniussaa, kusanartumik tunniussaa, Panu P. Grønvoldip måleriarpaa iluatsippallaarnagu. Panu P. Grønvold. Maja Simonsen siumoorpaa. Ukiut piliugivini målmandi toqqagassat ilagilluinnarpaat Christina Nielsen. Suu, taanna inissaminiissooq. Ukiukikkaluaqaluni ukioq manna takutitsilluarpoq. Aajuna isertitaqarsimasoq periarfissaq. Aajuna. Målit uniulaarlugit. Suu. Natersorlu aallarterneqaqqaalaassasoq. Aap. Najaaja orluffiata nalaa aamma inuttaa ugguartupiloorujussuuvoq takanna. Måli saavaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsisuussaaq. Minutsit pingasuujunnaarput finalimi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aamma assut. Arsaq ilimaginngisama aallariasaarmat. Kiinani asseramiuk. Karen Louise Veteranip assamminik attorpaa. Nummer 2. Takka måli toqqarluaqaluit. Maila Clausen måleriarluaraluarpoq. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit amigaataapput. Aamma annaateqqilluinnarlugu Christine Nielsen. Naja Lyberth måleriagaa. Minutsit marluk sekundillu qulit. Målit pingasut taakku iluanni angoriarnissaat soorlu GSS-imut ajornakusoortorujussuanngortoq. Suu. Tassa taamaasillutik arnat unammersuarneranni imatut inissittussanngunnguatsiarput. Nummer ottenngorlutik IT-79 Nuuk. Nummer syvenngorlutik UB-83 Upernavik. Nummer syvenngorlutik, nummer seksinngorlutik S-68. Aamma. Sisimiuninngaanneersoq. Aamma. Nummer femminngorlutik timersoqatigiiffik Nuuk U18-ini unammisartui. Tallimassaa GSS. Suu. Frisparkertitsivoq. Taamaappoq taava tulliani frisparkertitsigunik straffi. Straffiujumaarpoq. Tassa nummer firenngorput UB-68 Uummannaminngaanneersoq. Bronzinnallutik Nuuk. Taavalu sølvinnattussatut inissilinnguatsiarput GSS Nuumminngaanneersoq. Taavalu I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Pissartanngoraluttuarluni. Suu. 2021-mi arnat inersimasut futsalimi pissartanngorniunneranni. Aajuna unamminermi aqutsisoq Daniel Jakobsen. Jakobsen. Dommerbordimukarluni oqarpoq sisamaannaasut GSS-iminngaanniit frisparkit. Aana isertitserinissaat periarfissaq. Suli. Karen Louise I-69 pissartanngornera naqissuserlugu. Karen Louise Berthelin. I-69 isertitaasa tallimassaannik isertitsivoq. Tassalu. Taamaasinnaalerparput qularnaatsumik I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Futsalimi arnat unammersuarneranni pissartanngortussanngortoq. Taama. Ilimagisinnaavarput GSS-ip Ippassaq semifinale sakkortooq aqqusaakkani 10 minut malugeqqagaa. Aamma unamminerup matuma aallartinnerani U-69-ermiut piareersarluarsimanerat malunnarpoq. Paarisassat tunioraanerullu ingerlanissaat eqqarsaatigalugit. Nukiit kingulliit atorneqarput massakkut takuneqarluarsinnaavoq. Team timeout I-69-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Pissartaartulereerput takassa. Siullermik sponsorimut qutsavigaagut Sankeeraq, Masanti, taavalu Pisiffik. Qujanaq tapersersoratsigut. Taavalu. Uatsinnut tapersersuut tamaasa qutsavigaagut. Ai, torrak akigukassi, attaqqata. Tilbage. To, tre! To, tre! Uani Bent Petersen sungiusaasoq I-69-iminngaanniit piffissaq una atorluarpaa qutsaviginiarlugit sponsoritik arsartuutini aamma saappai kingulliit aamma nukiit atorluaqqullugit. Sekundimik 50-iuinnaapput unamminerup naammassinissaanut tallimaraaqqapput. Suu. Maanna aamma qularnarunnaarpoq uani unamminermi kikkut tajugaasuujumaarnersut. Taamaappoq. Aamma isertissimavaat inuusuttortartik Niviaq Larsen. L. Larsen. Finaali aamma malugilaarniassammagu. Taamaasilluta aamma maanngaanniit naammassingajalissuugut. Suu. Tassa. Ujaminnannerit. Suu. Arsallammannillu toqqaanerit taakku naammassereerpata maani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmiit toqqaannartumik aallakaatitsinerput naammassissavarput. Noah, illit ukiorpassuit tusaasarsimavatsigit uangalu aamma aatsaat siullermeerlunga ukioq manna. Oqalutsitut. Aajuku tassalu pissartanngorput I-69 Ilulissaninngaanniit. Kalaallit Nunaanni pissartanngorput 2021. Nummer to-nngorlutillu GSS Nuumminngaanneersoq. Uuma unamminerup taama unammeqarnera aamma pissusissamisoortutut ippoq uani unamminermi aqutsilluarnerussutut I-69-ermiut inissisimagamik. Suu. Kisianni aamma arsartut pingaarutillit arlallit piareersimalluartut I-69-it arsartorigamigit taamaattumik uani unamminermi tallimaarlutik ajugaarput. Taava uani finalemi arsarluarnerpaaq kinaassavamita. Soorlu nalunarpallaanngitsoq kisianni aamma amerlagamik arsarluartut. Piareersarput aakakku aqutsisut. Sungiusaasoq imermik kularneqalaarpoq. Sungiusaasup tupaallaatigigunarpaa. Anteriata. Siullermeerunanngilaq taamatut imermik kularneqarnera Bent Petersen. Ileqquummat sungiusaasoq imermik kularneqarnissaa. Aajuna piareerkannerpaserput unamminermi uani arsarluarnerpaatut taanissaa. Suli aakakku kuerarpaat sungiusaasartik. Aamma sungiusaasup ikiortaa. Mannersi Geisler. Ilanngullugu imermik kuerarneqarpoq. Taamaallaalluunniit quliuserunik. Suu. Christine Nielsen. Nielsen. Finalemi aammami arsarluarnerpaatut tupinnanngilaq. Toqqarneqarpoq. Inuusuttunnguaq piginnaaneqarluartoq. Toqqarneqarpoq. Unammineq una ingerlanerani eqqartorluaqattaarparput. Sassartaqattaarami sakkortoorujussuarmillu måleriarnerit amerlasuut annaattaqattaarlugit. Kisianni aamma oqaatigisariaqarpoq iligiittut suliaq una naammassisaavoq. Suu. Tassa iligiittut suleqatigiinneq pingaarnertut sakkugivaat soorunami ataasiakkaanik arsartoqarput immikkuullarissumik piginnaasaqartunik. Maja Simonsen taanna taakku ilagilluinnarpaat. Taamaappoq. Ileqquulluartartoq. Pissartanngoreernerup kingorna erinarsuutit assigiinngitsut appillattaavaat Pissartaq nutaat 2021 I-69. Taava tassa pokalit assigiinngitsunik inissittunut tunniussineqartussaapput. Kisianni aamma GSS-ermiut arsartui qungujulaarput. Aamma akuerisimarpasippaat uani unamminermi arsarluarnerusut kikkuusut aamma taakku takusinnaassaganikku taamatut I-69-ip tallimaraarluni GSS-ip, GSS ataaseraaginnartoq. Uani aamma malunnarami I-69-ini anillakkaangamik qasuersaariartorlutik isertut nutaat nukissani nutaani aamma arsarluartuusoq, arsarneq ilisimalluarlugu spillerforståelse tassani qallunaat taamatut oqartarput. Spillerforståelseqarluartoq isertartut aamma. Taanna aamma pingaaruteqartorujussuuvoq bænkimi issiasut malinnaalluarnissaat. Tassalu ujammit. Ujamminik agguaanissami qanoq nikorfanissaat. Tassa I-69-ermiut qiterlinngorteriarlugit. Taava tassa ujammit agguaanneqartussaassapput. Tassa arnat inersimasut pissartanngorniunnerat taamaasilluni naammassivoq. Suu. Tulliullutik pissartanngorniuttussat aamma pissanganassagunaqaat. Angutit inersimasut pissartanngorniunnerat marlunngorpat maani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi aallartissaaq. Ujamminik agguarneqartussat inissiffissaminnut nikuereeriarpata taava tassa ujamminik agguaaneq aallartissinnaassaaq. Nuummiut arsartui siulliullutik bronzengattaavinik maannakkut agguarneqartussanngorput. Ujammit maannakkut aaqqissuisuninngaanniit Anjuan Petersenip Rasmus Johansenimillu. Agguaanneqarput. Suu. Taava ujammit bronzit agguaanneqareeriarpata tulliullutik agguaanneqartussat tassaapput U-69-ikkut erinarsoqattaarput nuannapput. Periusiusarpoq holdi tamarmik assigiinngitsunik erinarsuuteqartarneri. Ilaatigut unammiarnermi sanasoqaqattaartarpoq. Ilai ukiorpaalunni atugarisarpaat. Ilai nutaaliulaartarput. Bronzinnattuusut anføreriata pokali aassavaa. Victoria Black. Anføreriugami. Pokali tiguaa. Finalemi nummer 2-nngortut GSS Nuumminngaanniit. Umissaannik maannakkut agguaanneqartussanngorput. Tassani ajaappiaqartoq arlaqarput. Suu. Ippassaq nalaatsortumik Andrea Heilmann unammineq sekundialunnguanik ingerlariiginnartoq arsap periarnerani Issumiut annerluni unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarnikuulluni maannakkut ajaappiarpoq. Suu. Takussavarput niua qanoq piariilertortigisinnaassanersoq, tassami assammik arsarnermi arnat inersimasut pissartanngorniunnerat aprilip naanerani Ilulissani pisussaavoq. Ukiut qulit kingulliit tulleriiaarlugit 2019-ip tungaanut pissartaasartut GSS pissartaanerminni tassani illersuiniartussaassapput. Suu. Takussavarput peqatigiiffinni allaninngaanniit qanoq ukioq manna unammillertinneqartigiumaarnersut. Taava aamma assammik arsarnermi nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anngunniunneq aggustip qaammataani USA-mi Illinoisimi pisussaq. Kalaallit arnartaasut peqataaffigisussaavaat GSS-imi arsartut arlallit nunanut allanut unammisartuniipput. Tassanilu pissanganarpoq aamma qanoq kalaallit tassani angusaqarumaarnersut, anguniagaavoq finalimut anngunnissaat. Nunanut allanut unammisartoqarneq eqqartortillugu una pissartanngorniunneq naammassimmat taava nuna tamakkerlugu sungiusaasuusut Inunnguaq Keruguni taavalu Bent Petersen nunanut allanut futsalimi unammisartut toqqarallakkanik toqqaasussaapput, taavalu maajip qaammataani taakku Nuummi sungiusaqatigiissapput. Suliassaq tulliuttoq tassa annertorpasippoq. Bentimullu Inunnguamullu. Løber sassartinneqarpoq pokali toonngortunut aavaa. Pissartanngortut ujamminik marlunnik tunineqassapput. Tassa isikkamik arsaattartut kattuffiata KAK ujammit tunniuttagai. Taassuma saniatigut Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata ujammit tunniuttagai Tuukkaq inersimasunut pissartanngortunut taamaallaat tunniunneqartartoq. I-69-ermiut arsartuinut tunniunneqassaaq. Uani pissartanngorluni isumaqarnerpaasarunarpoq Tuukkaq. Taanna immikkuullarissummik misigissutsimi tunisisarpoq. Ujameq atitinneqaraangat. Arlaqartut aamma uani I-69-imik arlalinnik tuukkaateqarsimassapput. Suu. Normu 10-mik kiatilik Bibiane V. Johnsen, sapaatip akunnerata ataatsip ingerlanerinnaani timersuutini assigiinngitsuni marlunni Tuukkat marluk. Suu. Pissarsiariatannguarpai. Aamma iluatsittumik ingerlattarpaat I-69-ermiut kinguaariit nikikkiartortarnerat, ukioq manna takuarput futsalimi arsaattartuini inuusuttuaqqat inuusuttunngulersut akisussaaffimmik tigussisuunissaminnik qanoq piareersimatigilersimanersut. Taamaappoq. Taakku ilagilluinnarpaat målimiittuat Christina Nielsen. Suu. Periodit assigiinngitsut arsartumi arsartumut assigiinngittarmata Vaja Simonsen PWC-tini nassarpaa ullumikkut ujamilerlugulu. Ilaatigut aamma holdkortimut ilaasarmata aajuna niviarsiarannguaq ujaminnatsinneqarpoq. Pissartik tiguniassammassuk. Pissartat. Sassarneqarpoq. Ukaali aallugu. Heidi Jensen, I-69 anfører, pissartat Ikaaliammik tigusissaaq. Massakkullu årets hold. Ukiut piligivi maannakkut toqqarneqartussanngorput. Pissanganaq. Siulliullugu toqqarneqassaaq inunnut tallimat, tassani målmandi. Målmandi ulluarnerpaaq kinamita. Målmandit toqqagassat arlaqarnikuupput. Kisiannili unnuk manna aalajangiisuuvoq toqqagassatsinnut. Ukioq manna målmandini årets holdimiilerpoq I-69-imi. Stine Nielsen. Unammersuarnermi målmandiulluarnerpaaq. Inuttannguanut aamma imaannaanngissimassooq misigissutsit. Taama ukiukitsigaluni toqqagaalluni. Taamaattorli aamma unamminerit kingulliit aalajangiisuupput. Tullinnguulluni årets holdimiittussannut inissippoq GSS-imi Najaja Lyberth. Najaja Lyberth. Aamma taanna inissaminiilluinnarpoq. Suu. Iligiinni pingaarutilerujussuartut inissisimalluni. Arsarluaqattaaqaaq. Taamaappoq. Årets holdini inissittussanngorpoq Nuummi Victoria Black. Victoria Black. Nuummiut anførerit. Ukiut piligiini aamma toqqarneqartut. GDU toqqarneqarluni pilaavoq. Tupinnanngilaq aamma taanna. Suu. Isumalerujussuugami NÛK-ni. I-69-imi Maja Simonsen. Maja Simonsen, aamma taanna. Tupinnanngilaq. Suu. Aamma finalemi I-69 aalajangiisuusumik siuarnerani pingaarutilerujussuuvoq. Taamaappoq. Tallimaattullu. Tallimaakkinamita. Inissittussanngorpoq. Nuuk U18-imeersoq. Emma Ella Hauge. Emma Ella Hauge. Taanna aamma arsarluarujussuarpoq. Pissartanngorniunnermi ukioq manna. Inuusuttunnguup aamma siunissagissaartoq arsarnerup silarsuaani ingerlatiinnassaguniuk arsarneq. Taava arsarluartut toqqarneqartussat tassaapput. Tullinnguupput. Tassalu. Siullermik Årets Fighter, taasarput tullissaani Årets Tekniker, taava kingullerpaatut, immaqa aamma ataqqinarnerpaatut Årets Spiller. Arsallammaa. Assiliseqqaalaassapput tulliit toqqannginneranni. Tassalu akiulluarnerpaaq. Toqqarneqartussanngorpoq. Akersuutillammak. Akersuutillammak taanna oqaasertalerneq. Årets Fighter. Arsartup arsaqatini ikioqatigiilluartarpai. Kaammattortarlugillu angusarissaarnissaq siunertaralugu. Qanorluunniit pisoqaraluaraangat tunniutiinnarnani ajugaarusussuseqarluni unammisarpoq. Qasuneq apeqqutaatinnagu. Ukioq mannalu Årets Fighteritut toqqarparput. UB-68-iminngaanniit Saalat Malakiassen. Saalat Malakiassen. Aamma pissusissamisoorluarpoq. Suu. Ullumi bronzemandinnermut takuarput. Kinguaqqagaluarlutik aallatsissaaleqalutik inissisimanerminni tunniutiinnarani ilaminik kaammattuilluni. Suu. Qiimmassaalluni pisoq. Siullerpaanngilaq taamatut toqqagaani, toqqagaasoq Saalat. Arsaleriassammat. Årets Tekniker. Tulliullugu akissarsitinneqassaaq arsaleriallammak. Årets Tekniker. Taanna ima aamma oqaasertaqarpoq. Arsartup unammersuarnerup ingerlanerani immikkuullarittumik maluginiarnartumillu arsariaaseqarnerat takuneqarsinnaavoq. Unamminermilu arsaqatiminut tuniorallaqqinnera arsamillu aqutsillaqqissinnaanerat takuneqarsinnaalluni. Minnerunngitsumillu unammisani ilungersortittarlugit arsalisaatigaluni saassussigaanni. Ukioq mannalu arsaleriallammat toqqarneqarpoq. I-69-imiit Heidi Jensen. Heidi Jensen. Arsaleriallammattut toqqarneqarpoq. Aamma arsarluaqattaaqaaq. Suu. Ippassaq semifinalini annernermi kingorna ullumikkut finalimi peqataaqqissinnaanissaq qularnarsilaaleraluarami, kisianni aamma takuarput taanna Annernermut kingorna unamminerup sinnera peqataaqqinngikkalassalluni aalajangerneq isumatusaarnerusoq ajoquserneq ajornerulinnginnerani finalemi iliminut aamma pingaaruteqarluaqaaq. Taavalu arsallammak. Arsallammak. Årets spiller 2021. Nammineq piginnaasaqarluarpoq arsalerillaqqilluni unamminermilu pisunut. Paasinngillaqqilluni atualluaqqippoq. Unamminerullu inerneranut aalajangiisinnaasuusarluni. Ukioq manna arsallammanngorpoq. Maja Simonsen. Maja Simonsen, I-69-iminngaanniit, taanna aamma inissaminiilluinnaqqissaarpoq. Ukioq manna Maja takutitsilluaqaaq akisussaaffimmik tigusilluarluni. Aamma finalemi marlunnik isertitsinermigut. Suu. I-69 pissartanngornerani naqissuseeqataasut ilagilluinnarpaat. Taamaappoq. Tassa taamaasilluta arnat inersimasut illup iluani arsaannermi futsalimi pissartanngorniunnerat malinnaaffigereerlugu ippassaq ullumilu aallakaatitsinut nakkasernialissavagut. Pilluaqquagut. Dommerisimasut aamma pokaleerannguamik tunineqartarmata. Finalemi dommeriusut pingasuusut aamma taakku tunineqarnerat aamma nooqqaalaassavarput. Rasmus Johansen. Daniel Jacobsen. Imminnut nalunngilluartut dommerit. Ukiorpaalunni suleqatigilluarnikut. Dommeriusut taamaasillutik aamma tunineqareermata. Illersuarmik toqqaannartumik. Avataaniit tikittut kissaappagut angerlamut apuulluarnissaannik. Unnuk mianersorfigivissiuk. Aasamut takoqqinnissatsinnut qujanarpugut. Tamassi. Maanngaanniit aamma qujanialissuugut. Suu, Noah tassa. Mølgaard. Qujavugut Vivi Fleischerilu maani Nuummi Illorsuarmi Timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanitsinni isiginnaartunut. Taavalu marlunngorpaminngaanniit angutit unammisaqattaarnerat aallartippat Nuummi Illorsuarmi Timersortarfimmiit aallakaatitseqattaarnavissavarput. Qujanaq malinnaaqataagassi. Qujanaq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.